On that note, לאמיר נאר נאכזאגן א ווארט אויפן פרשה. So אין די פרשה שטייט ווען יעקב האט געבענטשט די בני יוסף האט ער געזאגט בך יברך ישראל ישימך אלקים כאפרים וכמנשה. Now, און ביז עד היום הזה נוצט מען דאס אלס די official ברכה וואס א טאטע בענטשט זיינע קינדער. לכאורה דארף מען פארשטיין וואס איז די גרויסע ברכה וואס ליגט דא? וואס איז די special special ברכה ישימך און דאס גייט מען נוצן אויף אלע דורות? So אז מען קוקט פון בריאת עולם ביז יענע זמן, אלע ברידערס פארשטייען די תורה איז געווען issues. האט זיך געקריגט, whatever reason, ס'איז דאך אלעמאל ווען צוויי ברידערס שלאגן זיך, ס'איז נישט קיין חידוש, ס'איז די ערשטע צוויי ברידערס האבן זיך געהארגעט, right? Let's be honest, יא, קין און הבל, it didn't end well, so it's in the genes, שם חם און יפת, didn't work out so well either, יצחק, ישמעאל, יעקב און עשיו, די ערשטע צוויי ברידערס, אפילו ביי די בני יעקב, איז אויך געווען, מ'האט פארקויפט יוסף, ס'איז נישט געווען אזוי געוואלדיג. אפרים און מנשה, לאמיר טראכטן וואס איז דא געשען, די אפרים איז געווען די יונגערע ברודער, מנשה די עלטערע. זיי קומען דארטן צו יעקב, און יעקב ווייזט, איך מאך גרויס די קליינע. מנשה האט געקענט זיין מורא'דיג צעבראכן, אפרים האט זיך געקענט מורא'דיג גרויס האלטן. מיט דעם אלעם האט מען מוותר געווען, מען האט פארגינט, זיי האבן ווייטער געלעבט צוזאמען, באהבה ואחווה ורעות, און מען האט זיך נישט געקריגט. דאס איז די ברכה וואס מען ווינטשט פאר די קינדער, עטס זאלטס לעבן אזוי גוט איינער מיטן צווייטן, אפילו איינער איז מער מצליח, איינער האט אביסל ווייניגער, מען זאל זיך פארגינען, מען זאל זיך פרייען מיט די הצלחות, מען זאל זיך נישט קריגן, דאס איז די ישימך אלקים כאפרים וכמנשה, בך יברך ישראל לדורות עולם, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.